Haino hailam sogo khajani takute buko songrono somung channel tinike tui phejao ka chicken songnani hinai chicken tokbahan nahadi ang oro busukoi rogo tongo koyekta nahadi poriskar kai busukoi ni bufam rok khibi ui sui nakha busukoi no inke obono tabuk taisa haina hai supi nai bahan rok bo sujagia kuba ge sunani belaino dorkar poriskar kai bar bar khaiye je sitra tongma rongno joto khibnane omukhe kaham kaham baksa ge baksa ge bufam rok ligi lagai rok tongo to borong poriskar kai khibi bainai belaino dorkar abo hai khibinani angka khibi uta abo hai ke poriskar kai sui tisabanya ke mo hai nahade bo hai rok tongo oro rok tok khukti rok tongo imano borong poriskar kai nai khibi ui sunai ta abo hai ke nahadi sui nakha ekdom poriskar khaiye tai aluk no bo sui helebai rekha aluk ke desi aluk bukur garang no rei rekha belai no thokjago ang bukur bo meseria desi aluk ni hingkai aboni bagai kasarte sim phekong ni khaiye ang rei rekha aluk no aluk bo motamoti kisa kabang no rekha ang belai no chicken rok ni aluk no thokjago sab chicken rok ni aluk thokjak no comment sidia no nada aboni bagai nakha pias tokbahan ni bagai tokbahan no pias kabang kaise thogo pias kolom hingkai mui kothok khayota chicken no abon bagin norok chicken songa ga sob somoi pias kisa kabang redi hingke ang thok rekha refine karai tungui heke ba thok rei rekha refine thok tungui heke angke tejpata kaini ri rekha tejpata rekha mui motomo ke asta mosla kisa rei rona asta mosla bolte elachi long gulmoric rei rekha hingke omor ui bahai motom phake angke je pias helap jago bo rei bai sinai nahadia ani oro pias 6টা rok ngana hingke abono ang helebai tabo kisa koliri ne butu bung tongmani bagai ke nahade mo haike no ang koliri ne pias no kisa norom ranaita hingke kaisa koimung noroni thani norok jodi na ani channel katalang tongkhang ke norani channel subscribe khaire di te ani video no like di te share khaidi nongni friends te family rong no noroni hamjamang belai no nango sugno hambai nahadi obo haike ang pias no koliri ripika kisan ta kisa norom khlainai nahadi mo haing kha norom kha ta kisai bo thangka pias noromoi thangka ke kese bo tangka ojorawang tabo moso hulja rong no ri sinai nahadi moso hasingri sumhuljak ang moso ekdom kom no ruo moso yok saimali angkhai norok ni onusare norok songdi norok moso yok jajak hangke norok moso taisa kabang rei songoi sai mano ta bahake ge obono tabo mufunai o moso kuthung rok hasing kuthung risum kuthung bahai rok no rohonai mo haike no kolei hingke kokoli tongya hangke srabai khamnai jaban bagai kol na nango obo haike no ge bono kisa mufunai ta amoni pore hingke nahadi obo haing kha mun kha srapung haing kha o jorao hangkai som kisarei rwana som rok rekhangkai bo tartari no pias rok mosla rok moji uta bagai ke mangso onusare ang som rei rekha tak bono som bai ke mix khaire nai jotono nahadi mo haike mix khaireka ke kokoli tongna nango ta khamai thanai se karon risum ro hasing rok rajak bla bagai ke tabang powder mosla ranai sute 1 চামচ rekha jira powder চামচ আদা rekha tai doina powder bo চামচ আদা rekha ke kashmir mosoguri ki sare renai চামচ chikon ba kuplung no rekha inge gulmoric gura no ki sare rwano gulmoric powder inge omor winai mix khaire sinai te kono mosla relia gam sungno renai omo baino belai no chicken thogo kuno ta chicken mosla rokhne alada rana nangeta inge omono tabo o je powder manobo kisa mufuna hor kom khaino karon hor kabang ke khamai thanai jaban bagai kor to kuno tui rok kribla aboni bagai thok bai simi bla aboni bagai ke bono hor kom khai kisa mosla no mufuni nanaita inge nahadi obo haike srapung hai engkha ke ojorao ke tabo chicken rei sinai powder mosla bu mun khaba chicken ba aluk no egloge no rei rekha nahadi mono tabo mix khainai obo haike kahamkai mosla rok bai bulnai te chicken no belai no dorkar chicken bising rok hamna nangya di baban bagai kahamkai buli renai bono chicken no ekdom obo haike chicken songoi jak hangkai angkai belai no thokjago chicken no nahadi obo haike ang
mosla rok jotono buloi phanangai re bai khe angkhe tabuk khai bono kholoboi rinai kholoboi bono chicken ni butui tikhlainai ta chicken ni sagoto butui tongya di babon tikhlainai ke tabuk kholoboi rinai bono kholoboi remani yagulo khulogoi naikhe na hadi mo haingkha srapsa tongkhai no koliri redi 5 minute tongkhangkai no karon khamai thana changka ta koliri khaise chicken ni butui taisa nongkhor pinai aboni bagai na hadi ang koliri rekha koliri ruoi tabo hingkai taisa kholoboi renai kholoboi khulung naikhe angkai na hadi chicken ni butui kwbangma nongkhorka o butui no tabo phranai ta obo haike na hadi koliri rekha chicken ni butui nongkhoro obono phranai tabu kolei haino hai bono kholoboi rinai ta obo haike no kholobo kolo khai chicken ni o je butui nongkhor mano phranai nge tabo haino hai koliri man yagulo bono haino hai kholoboi rinai kholoboi nai khulogoi naikhe angke na hadi butui rankha butui ranani surung khangke tabkhai te kholobliya ta khai kisa kaini kolna nangnai aboni bagai kholobliya ta to butui rankha srapnani jorangai haikya hingke ama haike no norok chicken rok songka hangkai mane asuk kolya leri kol khangka khamka hani mui butui khangka mui ekdom thogyang thanai na hadi thok simi se kasai tongkha kono phana butui tui rok kri khorbo eoba haike chicken songai cha khangkai belai no thogota angkai baksa angkai doi kol jagya rong khamai thangka angkai tui ri reta angkai abo khai thogya abo hai ngi thangota chicken no sob somoi butui ran khangkai norok gana tongoi tongdi apurokai kolmang tongdi bebang no butui ranai thok chere kasa purokai mui butui ri ta angkai na hadi ang abo haike no ang mui butui ri rekha ang tui kutung no ri rekha tui kutung roma ba logi no kutugoi tongota ke norok jodi no mui rok lerja kha chanani musu khata tari no kai norok tui kutung rekhangkai tui kumun badati no mui munuta ke tui thanda rekhangkai tui kutugrana ni kisa ler blabon bagai na hadi kaham kai kutugoi phaikya mo haingkha kisisa butui naragoi renai tambagai hingkangkai obo thanda kai bataisa gonongoi thanai blabon bagai ang tabo hor off khairi sinai umsuno butui narangnai haipano thanda ka hingke bo gonongoi thangota angkai na hadi ang hor off khairekha ge hor off khaibai mani yagulo ang tabo doina blai kisari nai norok nangkhangkai gorom mosla bori sai manong kangkai doina blai no belai no motom jago aboni bagai ang doina blai simino renai kuno gorom mosla relia abo haike no ri renai doina no na hadi kha khaya norok buji mangkhana hanai chicken no bahake songka angke thok ekdom khaloge koloi tongna nango ge tini ni bage sing taisa malai norok bai next video o